Moni ndine Jackie. Maswera bwanji. Kankhani kake kakafupi yeti. Akuganizira kuti anthu akapanga plan yopanga upandu salingalira kunena kuti kodi zikatembenuka zizakhala zotani. Munthawiyo amangokhala kuti agwiritsa choyipacho sachita focus on china chilichonse koma chimene afuna kupangacho saganizira kuti kodi zitatiti zitembenuke zitha bwanji. Mayi uyu dzina lake Diana Lovejoy. Diana anali pa banja ndi mamuna wake uyu Greg Mulvihill. Linali banja labwinobwino koyamba. Atapanga ukwati ankafuna kukhala ndi mwana kwambiri. Koma Diana anapanga miscarriage ka 8 nde anali okhumudwa kwambiri. Mmene anayesera kachi 9 mwana anapeza kuti wabadwa nyamata kamwana kakamuna. Nde Diana uja chikondi chake chonse chinapita pa mwana uja, basi kuyamba nokumpangira to ignore mamuna uja, amangoyipidwa naye mamuna uja, chilichonse chinali chokhudza mwana basi. Nde ntchito yomwe amagwira Diana anali fitness instructor. Anaiso ndi YouTube channel yake chani amapanga zinthu iti. Nde anali wote amapanga ndalama kwambiri. Ada amapanga $10,000 pa mwezi. Nde you can imagine ndi ndalama zambiri. Ndi Greg samamva naye mpaka naona kuti bola ngopanga divorce. Koma pofuna kupanga divorce, Diana amafuna custody yonse ya mwana akhale ndi iyeyo asamapite kwa mamunayo. Basi anangokhala oyipidwa ndi mamuna wakeyo basi sakumfunaso. Nde mamuna yonse amene kuti mwana yonse ndi wanga iti nde tizigawana 50-50 custody iti inu muzikhala naye hafu inenso nzikhala naye hafu pa wiki paja. Koma panali bebe kugwirizana naye. Nde anapezeka kuti akadali mkati molimbirana mwana mkati mwa divorce muja. Diana anakumana ndi mzibambo uyu anali gun instructor wake omphunzitsa kuombera. Anali munthu onena kuti anali instructor so mzibambo uyu dzina lake McDavid wachikuda. Anali oti amagwira ntchito mwame mwanali so instructor ophunzitsa anthu kuombera chana anali marksman oziwa kuombera kwambiri koma anali atapanga retire. Nde amatani anayamba naye ku chibwezi. McDavid anali pa banja nde amamuzembera mkazi wake kumapanga chibwezi ndi Diana uja. Anthu aja akulimbanabe ku court Diana ndi mamuna wake. Diana anayamba kumaka nama nosopano maneno kuti ayi mamunayo amampanga molest amampanga mwanayu zosakhala bwino amamugwiragwira mosakhala bwino chani. Koma court linapeza kuti zonse zinali zabodza. Amangonenera kuti apezeke kuti mamunayo walandidwa mwanayo eti asaloledwe khani mwanayo. Nde mosakhalisa court linapereka chigamulo chake chinanena kuti mwanayo azipita kwa aliyese 50-50. Komanso chifukwa choti Diana anayendera ndalama zambiri court linalamula kuti ngati part of settlement ya divorce ampase mamuna wakeyo $120,000. Anachitomupasa date kuti by date ili mukhale mutampasa $120,000 mkuwapanga grant divorce kuti basi mwachita divorce. Diana anakwiya nazo kwambiri samafuna kuchita share mwanayi amafuna mwana akhale wake mamuna ya achoke asazamuoneso. Nde anapezeka kuti tsiku lina mu 2016 mu September 2016 mamuna wake Greg analandira phone kuchoka kwa munthu osamudziwa mzibambo. Anamuwuza kuti ndili ndi evidence yonena kuti iweyo kayo mapanga abuse ndani kaya tikagwisa ntchito mkhoti ulephera. Ndi munthu oyimba phone yamati ndi private investigator. Nde anamuwuza kuti ngati ufuna uitenge evidence iyi upite nayo ndipeze malo akuti kumpasa malo otaka kumane naye. Nde Greg uja zinamudabwitsa. Anawuza nzake uja nani kuti atiye tipite limodzi likaone kuti kuli chani. Anayendesa galimoto kupeza kuti komwe akupitako kunali kutchire chonje. Anafika nkutsika galimoto. Mayenda umayang'ana kuti munthu amene amayimba phone yangakhale kuti anali pati. Atazayang'ana kusogolo lonchi anangodabwa kuti akuona ngati pabisala munthu pena pake koma munthu wanyamula mfuti. Anthu awiri aja Greg ndi nzake onse kuyamba kuthawa kuti athawire galimoto munthu uja nkuombera. Nde anamuombera Greg uja kukhwapako. Nde analowa galimoto ndi nzake uja. Nzake anayendesa galimoto anapeza kuti athawa anakafika kuchipatala. Greg uja anachita mwayi kunena kuti chipolopolo chinalowa kukhwapako koma chinamisa mtima. Anachita mwayi chinangomisa mtima pang'ono. Nde anapeza kuti anapulumuka. Apolisi anadabwa kuti angakhale ndani. Nde nthawi zonse pakakhala kuti pali mpungwepungwe mbanja nde wina achitidwe chifuwamba olo pasakhale mpungwepungwe nthawi zambiri suspect oyamba amakhala mkazi wako kapena mamuna wako. Nde anayamba kumuyang'anano ndani Diana uja kuti yayi Dianayu ndi mamuna wake pakhala mavuto ambiri. Nde anamuchita sizinavute anamufunsa kunena kuti unali kuti dzulo anatchula komwe anali. Apolisi ali sizivutayi tiyang'ana
galimoto yako, GPS ya galimoto plus phone yake kunena kuti anali kuti. Kuyang'ana uchita locate phone kuweza kuti anali malo omwe aja amene mamuna uja anapita. Komanso galimoto yake GPS inapezekanso kumalo kumene koko madzulo omweyo. Apolisi anamutenga kuti wewe wakapezeka pamene popo bwanji. Tsiku solonera kuti munthu watani waomberedwa. Nde fachoti anadziwaso kunena kuti anali ndi chibwezi amaki David ajano sopano. Onena kuti ali ndi banja lawo akuzemba kumakapanga naye chibwezi. Koma faiti anali instructor wakeso omphunzitsa kuombera anapita kukangochita cheki ku nyumba kwake. Atayang'ana ngati mu garaja anapeza mfuti rifle yake kukayeza kupeza kuti mfuti yake yomwe inamuombera Greg inali imene yoyo. Basi to Mark David so kwatani kwatenga. Ose awiri anawamanga mulandu mpungwepungwe onena kuti anapeza kunena kuti Diana anampanga convince Mark David uja kunena kuti umuombere mamuna wanga umuphe $2,000 ndiye anavumiradi kunena kuti okay ndimuombera. Koma anangochitika kuti anaphonya. Mark David wanayesera kukana kuti ya ineyo ndimadziwa kuombera ndinali instructor kwa ame siningamise ndikakhala kuti ndimafuna umupha ndikanamupha. Nde anafuza kuti ndikuenda zanu kumaombera anthu kuti atani akuti samaombera iyeyo akuti Greg yo ananyamula tochi ndiye amaombera tochiyo. Nde akhotha anamuyankha kuti mukanakhala dodziwa kuombera amene mukunenera musimukanamisa tochiyo kuombera munthu bwezi mutayishuta tochiyo. Nde Mark David anapezera anawamanga anachita sentence to zaka 50 in prison. Nde Diana anonso pano anapezeka kuti anatchuka nkukhala viral. Faiti nawonso anazengedwa mlandu wokupha. Diana yana kumpita kukamutula Mark David nkubwerera. Mose kumaomberedwa iye kunalibeko anangontula pamalopo pomwe anamuimbira ndi iwowo kunena kuti ubwere chanchani zonsezi chanapangana. Iye uja nkuchokapo kunalibeko koma plan inali ya iyeyo. Nde inabeba ndi reaction yake kuti atanena mukhote kuti guilty. Diana sana mvetse mpaka anakomoka. Nde video yake inapanga trending kuchita go viral kunena kuti iwe mose umapanga plan yofuna kupha munthu umaganiza kuti zizatha bwanji kuti kusamvetsa kumene kokongati kuti amaona ngati kuti zitani kunena kuti zithekadi mpaka napambana. Nde video yake nayi yomwe Diana anapeza kuti akomoka atauzidwa kunena kuti ali guilty. Ndipo kumapeto kwake anachitidwa sentence to 26 years in prison. Imeneyo nde nkhani yanje chimo likati likuzunze zikomo kwambiri. Same title, same cause. Verdict. We, the jury, in the above entitled cause, find the defendant, Diana Jean Lovejoy, guilty of the crime of attempted murder of Greg Mulvihill in violation of Penal Code Section 664/187, paren A, paren 1, as charged on count 2. We further find true the allegation that Diana Jean Lovejoy acted willfully, deliberately, and with premeditation within the meaning of Penal Code Section 189. We further find true the allegation that Diana Jean Lovejoy was vicariously armed with a firearm within the meaning of Penal Code Section 12022, paren A, paren 1, dated 11/13/17, signed 4 persons. In the Superior Court of the State of California, in and for the County of San Diego, the people of the State of California, Plaintiff versus Weldon K. McDavid, defendant. Case number SCN 363925, DA number OCD 980. Verdict. We, the jury, in the above entitled cause, find the defendant, Weldon K. McDavid, guilty of the crime of conspiracy to commit murder